kui sa teed oma elus miskit, mis sulle väga meeldib, sobib ja mida sa väga-väga armastad, ja seal sees omakorda ei ole võistlust, konkurentsi, võitlust kellegi millegiga või tõestust. See omakorda tähendab, et ühel ilusal päeval sa saad aru, et sa oled elanud väga ilusa elu ja sa sured õnnelikuna. Aga kui sa teed oma elus miskit, mis sulle ei sobi, mis ei meeldi, mis põhjustab sulle vaimseid ja füüsilisi kannatusi ja sa vihkad seda ja seal omakorda on olemas sees ka võistlus, et noh, ma ju pean, konkurentsi pärast vean. Või siis ka võitlus, et kui mina ei võitleks, et kes siis võitleks. Või kui seal sees on olemas tõestus, et noh, ühel ilusal päeval ma tõestan teile ära, et ma tegin kõike seda, mida mulle ei meeldinud teha ja siis mul oli õigus seda kõike teha. Siis suure tõenäosusega sa ühel ilusal päeval suured õnnetuna. Aga tegelikult kumba sa päriselt tahad valida? Kas seda, et teha kõike sügava armastusega ja surra ühel ilusal päeval õnnelikuna? Või teha kõike seda, mida ma tegelikult ei tahtnud teha ja siis surra õnnetuna? Nii lihtne see ongi.